Merelos.
Mamibi kita, Diyos na makakamhan sagkod paman, sa pagpaarog kan halimbawa nin kapakumbabaan para sa katawuhan. Hinimo mong manitawaan sa mong paraligtas asin magpaasan kang krus. Kaugaying warasan na magkanigo kami makanood kan mga adal kan sa iyang pagkamatinios. Asin magkamit nin mga kairasan sa iyang pagkabuhay liwat. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. An enot na babasahon, Ginuno, hali sa ikatulong awit kan surugoon ni Yahweh. Mas kinangani, nasa sambit ini sa kafiestahan nin pagbunyag kan satong kagurangnan, bakong malinaw kung si Isay ang sinasabing surugoon nin kagurangnan. Siya daw katipunan nin tao, an Israel, an banwaan ni Dios. Siya daw an hade kaidtong panahon o an Mesiyas na maabot. Hinanyugon po niya to an enot na babasaw. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ang kagurangan ng Diyos, nagtaos ako nin sa disipulong dila. Tanganin magtagal sa paginguang maghatod nin tataramon sa pagalpagal. Pinipukaw niya ako aga-aga. Pinipukaw ang sakong talinga, tanganing magdangog, siring kasarong disipulo. Ang kagurang ng Diyos, pinuksan ang sakong talinga, asinday ako nagtumang, ni nagsibog. Ang sakong likod, itinao ko sa mga parahampak, asan sakong pisngi sa mga parabugnot. Ang sakong halawgon, dae ko tinahuban sa insulto, asin lutab. Ang kagurang ng Diyos, tatabangan niya ako, kaya day ako napahamak, kaya pinagi kong sulpak ang sakong lawgon, asin aram ko na dai ako mapapasupog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Diyos ko, ta daw pinabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Ang gabos na nakakahilig sako, nag-ulog-ulog sako. Tinitiwi ang ngimot, kinyukuyong-kuyong ang payo. Naglaom siya sa kagurangnan, siya iligtas niya. Siya agaw niya, kung siya buot kang kagurangnan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Pinalibutan ako ng mga ayam, lupo ni mga maraot, naglikos sako. Linabot ninda ang sako mga kamot, saka mga bitis. Mabibilang ko na ang gabos kong tulang, minamasdan ninda, ako asin minamanmanan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Binalanga-banga ninda sa inda ang sakong mga gubing, asan sakong bado sinugalan, alagad ikakagurangnan, da ika magrayo, o kusog ko, pagumari sa pagtabang sako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Isasaysay ko ang sa imungaran sa sakong mga tugang. Sa tahaw kan katiripunan, uumawon taka. Mga may pagkatakot sa kagurangnan, mag-umaw kamo sa iya. O gabos na pag-arakian ni Jacob, magpamuraway sa iya. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Sa ikaduhang babasahon, pinaglaladawan, ang dakulang kapakumbabaan nin kagurangnan
na nagtios sa krus. Sa pagiging masinunod-sunod, hinipnoan niya ang satong kasumbikalan. Sering man, pinagrurukyaw kan awit na ini, ang kamurawayan ni Kristo sa Dios Ama. Hinanyugan po niya to ang ikaduhang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Dawa yaon sa forma nin pagka-Diyos, dai siya napahuna na makapantay ang Diyos na sa Salomon, kundi nagpakadai sa sadiri, inako ang pagkauripon, naging siring sa mga tao. Asin an anyo, sayod na tao, nagpakumbaba sa sadiri, nagmakinuyog-kuyog sagkod sa kagadanan sa krus. Kaya urog man siyang ilinangkaw kan Diyos, asin iwinaras sa iya ang ngaran na labi pa sa gabos na ngaran. Tangani sa ngaran ni Jesus, ang gabos na tuhod magluhod, ang langit nun, ang daga nun, asin ang taga-irarom kan daga, asin gabos na dila magrukyaw. Kagurangnan si Hesu Kristo sa kamurawayan kan Dios Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Matindog ang gabos sa pagrukyaw kan pasyon ni Hesu Kristo. Aku niya ang kagadana rumang sa krus. Sa kabos ng Ang pasyon ni Jesucristong kagurangnan susugkisan Mateo. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Pinatindog si Jesus sa tubang kan gobernador, asin hinapot kan gobernador. Ano ang buot nindong itaw sako? Kung ipaubayo ko sa indo, ika ang hadi kan mga Hudiyo. Si Jesus nagsimbag, Ika na nagsasabi, sa mga sahot laban sa iya, kan mga puon na padi, asin mga gurang, mayo lamang siyang isinisimbag. Dangan ang sabi sa iya ni Pilato, Daimo mo nadadangog, kung gura no kadakol ang isinasaksi ninda laban sa imo. dahil siya nagsimbag sa iya, nindapit sa saro man lamang na punto sa makuring pangalas kan gobernador. Lambang piyesta, kinakaugilian kan gobernador, magbuta sa katawan nin sarong bilanggo, na buot ninda. Dangan, igwasinda nin bantog na maraot na bilanggo, na inaapod Barabas. Kaya, pagkatiripon ninda, nagsabi sa inda si Pilato, Sisay ang buot nindong butasan ko sa indo, si Barabas o si Jesus na inaapod Kristo. haram niya baya na huli sa pagkaori siya pinaubaya.
mantang nagtutukaw sa tribunal, nagpatugon sa iya ang sayang agom na ansabi, Hari ka suripot na iyan. Tamakuring nagtiyo sa kungunyan, sa pangiturugan huli sa iya. Ugaring hinurot kan mga puon na padi asin mga gorang, ang mga katawuan na hagadon si Barabas, asin ipagadan si Jesus. Nagsimbag sa indaan gobernador. Si Isay, duwaan bot nindong butasan ko sa Indo. Sinda nagsabi, Si Barabas, ang sabi sa indan ni Pilato, ano ngunyan ang gigibuhon ko kay Jesus na inaapod Kristo? ang sabi kan gabos. Ipako sa krus. Nagsabi siya, Anong maraot ang ginibo niya? alagad biyo lugod na nagkukurao sinda sa iya. Ipako sa krus. Si Pilato, pagkahiling na mayo siyang uswagan, kundi nagkakaigwa ugaring nin karibukan. Nagkuhan nin tubig asin naghanaw kan mga kamot, sa tubang kan katawan sa pagsabi, Inosente ako sa dugong ini. Bahala kamo. nagsimbag ang bilog na banwaan. Mapasamuya ang sa iyang dugo, asin mapasamuyang aki. Dangan niya binatasan sa inda si Barabas. Alagad si Jesus, pakapahampa ka, pinaubaya, tanganing ipako sa krus. Dangan dinara sa Jesus kan mga soldados, kan gobernador sa pretoryo, asin tinipon sa iya ang bilog na batalyon. Hinubaan, kinapaan siya nin bermeho, asin pakasalapid nin koronang tunok. Binugtak ini sa iyang payo, sarong bagakay sa tuon niyang kamot. Dangan nagluhod sinda sa tubangan niya, asin nagkalwag na ansabi, Mabuhay, hadi kan mga Hudiyo. pakakalwagi siya, nagkuasinda nin bagakay, asin ipinakol-pakol sa sayang payo. Pakarawrawi, hinalian siya kan kapa, sinulutan kan sayang gubing, asin ilinuwas tanganing ipako sa krus. Pagluwas, nakasabat sa indanin sarong taga Sirene, na ang ngaran Simon. Pinirit ninda ini na pasanon ang krus ni Jesus. Pagabot ninda sa lugar na napod Golgota, buot sabiyon, lugar din pugo. Pinainom siya nindanin arak na may halong apdo. Alagad pagnamit, nagsayuma siyang mag-inom. Pagkapakua siya sa krus, binaranga-banga nindaan sa iyang mga gubing. Sa paagi nin ripa, dangan nakatukaw, nagbarantay sinda sa iya duman. Ikinabit ninda sa itaas kan sa iyang payo. An isinurat na sumbong laban sa iya. Ini si Jesus, an hadi kan mga Hudiyo. Dangan ipinako sa krus kay banyang duwang tulisan, saro sa tuo, asin saro sa wala. Ang mga nag-aagi naglalanghad sa iya, nagkukuruyog-kuyog asin nagsasabi, Ika iyo ang magaba kan santuaryo, asin sa tulong aldaw mapatindog. Ligtasan ang sa diri mo. Kung aki ka kan Diyos, asin maghilig ka hali sa krus. Siring man, ang mga puon na padi, nagkakalwag kay bakan mga eskriba, asin kan mga gurang, nagsasabi, An iba ilinigtas, an sa diri dai ikakaligtas. Hadi siya nin Israel, maghilig siya ngunyan hali sa krus, asin matubod kami sa iya. Tiwala siya sa Diyos. Agawon niya ngunyan kung siya buot niya, tanagsabi, Aki ako kan Diyos. siring man ang mga tulisan, na ipinako sa krus kay ba niya, tinutuya-tuya kay ba siya. Punod to, nagdiklom sa bilog na daga, sagkod 3:00. Mga 3:00 nagkuraw si Jesus nin makusog. Eli, Eli, lama sabachthani. Bot sabihon, Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Igwa sa mga nakatindog duman, pagkadangog, nagsasarabi. Si Elias inaapod niya. Tulos nagdalagan ng saro sa inda,
Kiminoanin espongha na tinumtum sa maalsom na arak. Itinukon sa sarong bagakay, ta ipapainom sa iya. Alagad nagsarabi ang iba, Halat, hilingon takon maabot si Elias sa pagligtas sa iya. si Jesus kuminoraho giraray nin makusog. Asin pinaubaya ang Espiritu. Malood po ang gabos, asin mauntok sa lipot na panahon. Maluhod po daan gabos. Matindog na po ang gabos. Uya, ang kortina kan santuaryo. Nagisi puon sa ita sagkod sa ibaba. Naduwa, ang daga naglinog. Ang mga gapo nagkabaraak. Ang mga lulubngan nabuksan. Asin dakol na hawak ang mga banal na napaturog, nagbangon. Pagluwas hali sa lulubngan. Pagkatapos kan sa iyang pagkabuhay liwat, naglaog sa banal na syudad, asin nagpahiling sa dakul. Ang senturyon asin ang kairiban niyang nagbabantay kay Jesus. Kan mahiling ang linog, asin ang gabos na nangyari. Natakot, nin makuri na ang sabi. Totoo, aki ini kan Diyos. An marahay na bareta, nin sa tong kagurangnan. Tukaw mo na tabi. Good morning po sa Indugabos. Para lakpakan. Thank you, Lord. Basta baga fiesta sa ano madabanwaan, parokya, kadakol kan mga nagtitinda, mga vendors, mga balloons, kandila, novena, mga images, ice cream, kung ano-ano pa, kadakol mga vendors. Ngunyan, ako po, naging ugali ko na, sa inman ako mga destino, pinapakakan ko ang mga vendors pag fiesta sa kabispira. Taano man ta ginigibo ko yan. Ano man ta naisipan ko na ang mga vendors pagpapakakanon ko tulong beses sa buong piyesta saka sa bispera. Kuasa kadto kaya kanyaon ako duman sa bula. So ang mga parokya basta piyesta naghahanda yan. Nahanda ning kakanon para sa obispo, mga padi, mga benefactors, ibang mga parishioners, mga friends, mga visitors, yan, pigahandaan miyan. Miskan sa ina parokya, arog kayan. Ngunyan, nangyari kay ito. Kanyaon ako duman sa bula. Ang pastoral center, kung sa in pigahanda ang mga kakanon, yaon lang sa gilid kan tinampo. So yun, nagkuha akong caterer, pambihira, medyo damot-damot man si gastos ko sa caterer. Ayun, so prepared na gabos, halat-halat na kan mga bisita. Ay ano kang pagaloy-haloy. Si mga vendors, daing para paaram, naglaog. Nagparadakol, kadakol-dakol, ay takinarakan gabos na handa ko para sa mga bisita. Ay pambira as in talagang ubos. Ay paano na? Dahil naman ako pwede magpaluto, dali-dali ta.
oras na, mayo, ay maray sa nata si mga neighbors ko, nagharanda man, nagparapanghagad kami, maluto, panira, kung ay tanakatipon man, napakakan ko man si mga bisita, pero aram mo na iba-iba, dikit, dakul. So kaya pong kadto, enot na anggot ako. Sabi ko, ano man yan tarog kayan, dahil lamang para paaram. Tapos, nagtitindaman, bako bagang mag-ipos man kan mga pagkakaninda. Kasi mga hali ito sa iba-ibang mga lugar, nagbiyarahe pala, dapat preparado. So kaya yan ang naisip ko. Then naglawg sa isip ko, next year, sasaraduhan ko na ning gate. Next year, dumaan ako sa laog, sa taas, mahanda. Next year, kung ano-ano ng mga plano ko para next year, para daay na ito mangyari. Kaya lang sa pagparapangadji ko, naisip ko, garo salaan sa ko yung desisyon. Sabi ko, mga taong hali pa ni kung sain-sain ng mga lupalok. Kasi sino man ang kita kayan sa pagturutinda ni mga kung ano-ano. And then, makakan, sain maturog, sain ma-CR, sain mabulos. Sabi ko, dai, kay puhang kuning matauwaning atensyon ining mga tugang tang ining mga vendors. Yan, ginibo ko, pig meeting ko, pig-organize ko, and iyo man ang ginibo ko, digdi, and mas kisayin ako, pig-organize ko ang mga vendors, napili ako ning leader, tapos, tigtawan ko ni mga t-shirt kan mga panahon, tapos tigtawan ko mga meal tickets, ini sa pamanggi, ini pamahaw, ini, pira ka mo sa kairibahan, and then, of course, sabi ko, ini ang gusto ko, digdi lang ka mo, mayong matinda sa laog, maglinig, paaram, etc. So kaya poong kadto, matahimik na kami. Natabangan ko sindaday na sina maggastukan kakano ningda, makadagdag pa sa indang income. And then, natabangan man ako ta, in order si pagtinda, in order sa laog kan simbahan, si ati sinda na nagrilinig, etc. etc. So, everybody happy. Kaya pong kadto, pigihingwa ako na yan. Every time, maski sa ino ko mga destino, hihingwaon ko, matawan man yan ng attention, part man sinda kan celebration. Okay? Now, ang mga tao, kita, natural yan na minsan nagkakaigwa kitang conflict. Ano po? Minsan nag-iiriwal kita. Minsan dahil kita nagkakaintindihan. Minsan dahil na kita nagtitirinuhan. Natural yan na magkaigwaning conflict ang mga tao dahil iba-iba man ang satuyang hinalian, iba-iba ang mga priorities, iba-iba ang environment na pighalian, iba-iba ang pagpadakula, iba-iba man ang mga prinsipyo. Kaya minsan igwaning clash, nagbabaranggaan kita. Now, tanganing mahali ang conflict sa mga tao, kaipuhan mag-meet at some point. Okay? Mag-meet at some point. Ini ang gusto ka ini man ang gusto ka ini. Kaipuhan mag-meet at some point para maayos ang conflict. And tanganing mag-meet sa sarong punto, may kaipuhan kang i-give up. Ini ang gusto mo. Ini ang habo mo. Minsan, kaipuhan mong magpalugi, kaipuhan mong magpadaya, kaipuhan mong makulgan, kaipuhan mong mapasupog, kaipuhan mong ibaba ang pride mo, kaipuhan mong ibaba yan para lang mag-meet at some point and mahali ang mga conflicts. Okay? Ngunyan, sa Passover celebrate ta kan Holy Week. Ining Holy Week na ini, igwang nangyayaring dakulaon na conflict sa kinaban. Nagabos kita apektado. Gabos kita nagsasakit.
Pwedeng dahil kita tinatamaan kan mga kanyon o mga missile, pero tinatamaan kita kan mga presyo, asin iba pang nagpapasakit sa satuya. Kaya yan, sa Passover celebrate ta kaning Holy Week na ini, ngunyan igwang dakulang conflict na nangyayari. Kaya, ining Palm Sunday na ini, magayon na gamiton ta para marealisar ta ano ang maray, ano ang dapat. Okay? So kaya digdi sa Palm Sunday and sa Holy Week celebrations ta, mahihiling ta digdi, ano si mga gusto kan tao? Ano man ang gustong mangyari ni Jesus? Okay. Ang Palm Sunday, kadikit pig-explain ko na sa bago, iyo ini si panahon na si Jesus, hali sa sayang lugar, naglaog sa Jerusalem. Pasiring siya sa Jerusalem. Siring sa sarong hadi. Ngunyan, si paglaog niya sa Jerusalem, dahil tasikat na siya. Sikat siya dahil takadakol siyang nabulong. Kadakol siyang pinaumayan. Kadakol siyang pinakakan. Kadakol siyang mga tinawan atensyon, tinukduan, and may nagkakapira pangani siyang binuhay liwat. Kaya ang sa iyang kuyan, pangaran, bistado na. Talagang sikat na siya, celebrity na siya. Kaya, kan paglaog na sa Jerusalem, pasring sa Jerusalem, na iyo ang sentro kan pagtubod, asin mga aktibidades sinda tungkol sa kabanalan. Paglaog ni Jesus sa Jerusalem, nakasakay bako sa kabayo, kundi sa asno na sadit, palaog siya, nahiling na siya kan mga tao, uy, si Jesus, husana sa aki ni David. Kadto ang mga tao, pag may mga sikat, mga respetado, mga celebrity na naglaog sa indang banwaan, ay pig-welcome yan. And sa paraan kan pag-welcome, iyon yan mga dahon-dahon na yan. Napuro sinda, welcome na yan si Jesus na yan. Mapuro sinda mga araw kayo, sige, wakay na yan. Welcome Jesus, dyan na po, dagos na po sa muya. Uy, salamat si mga pigparagibo mo sa muya. Welcome. Iyo yan. Puknik na dyan. Suwa na. Iyo na to kaya si mga tao. Diyan na po, dagos na po, sa muyang hadi. Iyo to ang nangyari. Ano po? So, si paglaog ni Jesus, si mga tao, ugmahon. Ugmahon sinda, grabing kapasalamatan ninda, kaya, hosana sa aki ni David. Kundi ang problema, kung taano ta paghaloy-haloy, ining mga taong ining nag-welcome kay Jesus Christ, and dyan na po, dagos na po, salamat tayaon ka, ay pag-abot kan Biyernes Santo, iyo man lang si mga tao na nagkuanin mga panglapdos sa iya, iyo man sa si mga tao nagsipa sa iya, naglutab sa iya, nagpako sa iya, ay iyo man lang ang mga naggadansa sa iya. The same persons na nag-welcome. Ano tabiglang nagbaliktad ang mga tao? Kuasa ta, ang nahihiling ninda ki Jesus, ibaman sa saindang gusto. Ibaman sa saindang expectation. Ang gusto nindang Mesiyas na maabot, Mesiyas na makusog, and then handang lumaban. Mesiyas na maisog, Mesiyas na manginginutan para labanan ang mga kalaban. Iyo to ang gusto ninda sa Mesiyas. Gira. Paoranan niya ning bala. Paoranan niya ning missile. Garadanon yan. Rauton ang mga harong kayan, mga building na yan. Yan ang gusto ninda kay Jesus bilang Mesiyas na nag-abot. Ay sa katang nahihiling ninda, ibaman, magpatawad, magkairintindihan, mag-urulay, ay dai pwede yan sa muya. Kaya Jesus, nakakaulang ka.
Kailangan iligpit. Kaya ito ang nangyari. Si mga taong welcome man kuta, pero ang gusto ninda bakong arog kaini, paglalauman ninda, ang gusto ninda ralaban. Kaya duman sinda day nagkaintindihan. Pero ang Jesus Christ, sabi ko baga subago, pag may conflict, kayo po anong mag-give up, kayo po anong magpaubaya, kayo po anong magpalugi, para sa nang mag-meet at some point and ma-attain ang peace and tranquility sa bawat lado na nagiiwal. Kaya ang ibinagay ni Jesus Christ, bako lang sa arog sako, nagpakakan o nagkuya ng miltik, bako lang arog kayan, ang itinao niya, buhay niya. Para lang matuninong ang gabos. Kaya duman mahihiling ta na sa bawat conflict, may simbag. Ining girang ining nangyayari, pwede man kuta ining mapaagi sa maray na urulay. Pwede man kuta na may mag-give up na lang, o sige na, arog na lang kani, o ayuson ta na ini, tailingan ang nangyayari sa kinaban. Pwede man kuta iyan. And iyan ang message ni Jesus Christ, ngunyan na Palm Sunday. Ibaba ang armas. Magkasararo, hilingon ang mga danyos, magmaan, magbigayan. Isipon mo man, ano man ang problema kaining nasyon na ini, ano ang gusto kaini, ano man ang gusto ko, ano ang gusto ninda, bakusan ang pirming ako. Kay puhan magbigayan man, kay puhan magpaubaya. Kaya namumutan ko mga tugang ha, ngunyan na Palm Sunday, ining mga ulibang ining daradara nindo, enot iwagayway ta ini bilang pagprotesta. Habo kami ning gera, habo kami kayang gera, gusto mi katuninungan. Yan ang gustong sabihin kaning burbit-bit mo at yan pag-uli Nagpo-protesta kita sa kinaban, ang mga taong imbelto, ang mga taong may kapangyarihan magpundo kaning gerang ini, punduhon na ini. Iwagayway ang mga husana, ang mga palaspas na ini. Ikadua, ini man na palaspas na ini, magsirbing makuatang atensyon ni Lord. Lord, nangangadji kami, hilingaman kami, Lord. Dangugaman ang mga pangadji mi. Grabe ng pagtios ang inaagihan mi. Asin ang iba pang mga tugang duman sa ibang mga nasyon. Grabe na po, Lord, ang pagtios. Dangugaman kami. Paunto ka naman po ang girang iyan. Iyo man yan ang gustong sabihin kaini. Ano po? Kaya lugod gunya na Palm Sunday, mag-remind ini sa tuya na enot mercy is stronger than revenge. Okay po, And then peace is stronger than war. Love is stronger than hate. And God is definitely stronger than the evil ones. Tabangan kita mag-igwan ng katuninungan sa bagikan mga pamibitangon yan na Semana Santa. Salamat po sa pagdangog. Matindog tabi. Pinangin
Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat hale sa mga gadan, suminakahat sa kalangitan. Sa mga buhay, asin mga gadan, nagtuod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ning mga santos, sa pagpatawad ning mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat ning laman, sa buhay na daing kasagkuran. Sa kamurawayan kan sa iyang pasyon, nagdulot si Kristo nin mga pamibi sa iyang langit no na Ama, sa makasungog na tingog asin hilom na luha, paano ning pagsarig ipaabot niya to sa Ama, ang sa to yung mga pangangaipo, asin magsabi, ang simbag, kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Banwaan kagurangnan. Tanganing ang simbahan, magdanay na maimbod sa kabuutan kan Diyos, asin sa mga panahon nin pagtios, magin matinao, asin magmakulog, siring kay Jesus sa iyang pasyon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kay rakikin sa imong banwaan kagurangnan. Tanganing ang mga nangako sa banwaan na masirbi nin matanos asin may pagmakulog, magindayupot sa saindang mga tataramon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kahiraki ang sa imong banwaan kagurangnan. Tanganing sa pagpamibi asin pag-ayunon niya to, makamtantaan kusog buot na gibuhon ang dapat tanganing makabalik sa Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kahiraki ang sa imong banwaan kagurangnan. Tanganing ang mga nagehelang, makamati ka nakakapaumay na presensya ni Kristo sa saindang kamunduan, asin kakulugan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kahiraki ang sa imong banwaan kagurangnan. Tanganin ang gabos niya tunggadan, makisumaro sa kaugmahan ni Kristong nabuhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kahiraki ang sa imong banwaan kagurangnan. Sa makakamhan, himatea ang kadakul-dakul na pangangaipunin sa imong banwaan. Warasan sa mo ang kusog buot na mag-atubang ning kasakitan, huli kan mga pagsakit kan sa imong aki, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw mo na tabi. By the way, ang misang ini po, iyon na ni si 5 o'clock, saka si 6:30 na misa
ta nagkakurunya na dahil kan blessing kan mga palma. Sige po, si ma-offer, sige natabi. Magpamibi kamo mga tugang, tangani ansako asinan sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod ken kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan.
kagurangnan, huli kan bugtong mong aki, an pagkaherak mo maginharani sa mo, tanganing dawa bako kaming maninigo kaiyan, huli kan sa mong mga gibo, sa tabang kandaing kabaing na sakripisyo, makamtan mian pagkaherak na sa mong linalauman, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa makakaman asin deng katapusan. Tadawa siya daing sala, nagpakanigong magtios para sa mga parakasala. Asin mag-ako nin bakong matanos na hatol para sa mga masumbikal. An sa iyang kagadanan, nagpara kan sa mga karatan. Asin ang pagkabuhay niya liwat, nagwara sa mo kan kaligtasan. Kaya kaiba kan gabos sa angeles, nagumaw kami sa imo sa magayagayang selebrasyon na nag-aawit. Gabos kita magkaranta. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos in mga hukbo. ang langit asin daga, panukan sa imo kamuhawayan. Hosanna sa kaitaasan, halaganan minadiki sa ngaran kan kagurangnan. Hosanna sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, borabo ding gabos sa kabanalan, kaining mga atang, namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong spirito, tanganing para sa samo, maginhawak, asin dugo, kan samong kagurangnan, na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man kan kalis, asin girari pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini. Ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibohon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo
kami na nagrumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay ning buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikamaherak kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kaibakan sa mong Papa si Leon, sa mong obispo si Rex Andrew, gabos na obispo, gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay luwat asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, kairaki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, mga banal na apostoles asin santos na kaidtupa na kapaggaya-gaya sa imo. Magkani gumaging kahiras, kan buhay din kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakahugalian. Nangangahas kitang magsabi, Ama niya banalon ang ngaran mo, magdato ang kalayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ning siring sa langit. Sa mong kakanon sa ruwalda, itaong mo sa moyangon niya, asin patawaron mo kami sa samong mga kasala. Sana sa muya, asin hari kami magdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraw.
Nawa kami sa gabos na maraot, namimigbi kami kagurangnan. Waharasan sa mga aldaw niya mo, ang katoninongan. Tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak. Magindanay nataling ka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos nakapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maog mang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Huli ka sa imong asin ang kapangyarihan, siring manan gamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga an sa mong mga kasaklan, kundi ang pagtubod sa imong simbahan. Asin mapagkanigoan na siya, mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bakong matuninong ang kinabangon niyan. Sa pagpatinawan taning katuninongan, bako sanang sa kataraid ta, ang wista, kuni sa bilog na kinaban. Hige po, magpatinawan kamo nin katuninongan. Cordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasala kan kinaban. Kahirapi kami, Cordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan kan kinaban. Kahirapi kami, Cordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan kan kinaban. Tauwi kami nin katuninongan. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
May mapakomunyon man po sa luwas. Ano po? May madyan sa luwas. Agora
mamibi kita. Kagurangnan, kaming mga nabasog kan banal na atang, kaming nagngangayo-ngayo sa imo, namimibi tanganing kaming ginibo mong paglaom. Maglaom asin makaabot sa samong minamaot, huli kan sa iman sa ng pagkabuhay liwat, huli ki Kristo na samong kagurang nan. Amen. Tukaw mo na tabi, may mga anunsyo. Enot ang report sa collections. Si total collections from March 22 until 28, 106,538. Hali iyan sa Sunday collections sa 64 plus, 64,000 plus, and then si weekday collections sa 42,000 plus. Plus idagdag ta si cash balance as of March 21 na 1.18, kaya naging 1.124,000. Pero po, siyempre may mga disbursements man, medyo daradakula. Ngunyan, 70,943 dahil ta enot, si mga honorarium naman kan mga katikista, 18 out sa sainda, si mga nag-attending seminar, may fee na pigbarayadan, and then may donation man kita sa poor parishes arugan presentasyon na paris. So, tinaawan tamang po sinda. So, kaya, and then, si mga arual daw digdi, mga stipend sa mga visiting priests, yan, asin iba pa, yan, nag-total ng 70,943, yan, si mga, kung ano-ano pang mga arual daw digdi sa simbahan, sa opisina, asin sa kumbento. Kaya sa ngunyan, igwa kitang cash on hand, the 1,054,049. Iyan po dahil sa saindong daing sawang pagtabang. Okay po. So, and then, dahil panahaloy, natapos ta ining pag-tiles, maliban duman sa nalikom ta na funds, kan pag-concert me, and then, yan, pigdagdagan man kan sa to yung mga collections nindo. Kaya sa ngunyan, natapos ta na po. Sabi ko sa Indo, Holy Week matatapos, iyo mananggad na, natapos na po ang satuyang pag-tiles. Digdi sa kamay kadikit na modification kan sanctuaryo. Kung mahilin nindo kadto baga, may kudal-kudal dyan, duman, and then duman lang ang hagdan. So ngunyan, naging mahiwas, and then ang mga steps, medyo mga standard na. Kaya pararehas na ang mga steps. Asin, iba pa. No po? So, salamat na marahay. Palakpakan tama doon sa tuyang project. Nakatabang kamo. Dakulang tabang kamo. Salamat. And then, kasuod ma po, nagtapos man si canvassing kan ano yan, ano to? Easter Angel. Si mga results kan first, second, third, dahil ko maipresentar sa Indo-Pangunyan sa next Sunday na sana. Pero rough report ko lang na naging more than 300,000 man, almost 350,000 plus man, si naging net para sa Easter Angel. So, iyan po, palakpakan taman iyan. Thank you. So, iyan man, tanganing ini may padagos, masunod naman kayo, ini naman na aisles ang ipapatiles ta medyo nabayaan na siya. Yan, nganing padikit-dikit, face by face, medyo mapagalman sa maati sa simbahan. Kaya pighihinay-hinay talang. Dahil man pwedeng sararuan. So, siyempre, ang funds, saka iyan nganing pagpapatrabaho. Pero sa dahil mahaloy na panahon, yan, masunod na sanaan mga yan. Kaya salamat na marahay si mga parents, mga nag-support, iba-ibang grupo na nagtabang para duman sa mga candidates kan Easter Angel.
Okay. Sunod, naghahanap po kami nin mga gustong mag-lay Eucharistic ministers. Kung mahiling po nindo, dakulang tabang, o kung ako sana mapakumunyon, baka mga 3 oras ang misa ta. Maray sa nang dakul ang lay ministers. O, nakakatabang. So, pero po, kulang pa yan. Kulang pa yan. Tabako sa nang nagpapakumunyon digdi. Pagkatapos kayo ni, masurwayan yan. May mga mapakumunyon sa mga naghihilang, na mga pikulyuhan. Yan. So, kaipuhan mi po ang mga lay ministers. Ano po, tibaad po gusto man mag-serve kay Lord. Yan. Magpaaram sa muya, kung buot mo, tanganing makatabang ka man sa kikagurangnan sa paagikan parokya. So at least 18 years old na siya, na may good moral standing man, and then dedicated, committed, and then day midbid na public sinner. Yan, mga arug ka yan. Ayo po. So, yan. Kung igwa, tabi kaipuhan ika ni Lord para makatabang na ang sa iyang hawak, makalakop, asin marisibi kan mga tugang nyato. Okay. Tapos po, o yan ang mga schedule ta. So, ngunyan Domingo de Ramos, ang sunod kaining misa, alas 8 na. Ano po? Ang next mass kaini, 8 o'clock na. And then ito ng 10:30. And then at yan na hapon, si dati 4, 5:15, 6:30. Ano po? Sa bawat misa, ma-bless man kami kan mga oliba. Kaya at yan, pagkatapos kaining misa, dahil na ako mapaso paluwas, tas si mga dahil pa nakapabless, madigdi ka mo sa inutan. Iyo po. Pero sinabless naman sa bago, dahil naman kaipuhan ta. Okay na ito. Ano po? Okay na ito. Kaya pagkatapos kan misa ha, madirigdi ka mo sa atubangan, pati dyan sa side, pwede man dyan, tangani ang taaram ko, dakol. Alat mo na, dahil patapos ang misa. Excited. Excited. Madali sana. At dyan, bibindisyonan ko yan gabos. Iya po. Okay, sunod. Okay. So, ngunyan na Palm Sunday, nagpapasalamat po kita sa gabos na imbuelto digdi sa pag-celebrate. Enot, itong Bicol Petroleum, nagpasubli sa tukan lugar, duman kami nagpuon, kan si blessing sa kaprosisyon. Salamat man sa pamilya na may-ari kan Jesus na triumphal entry, sound system. Salamat man po si mga aki na nagparakaranta subago, si mga nagtraining sa sainda. Thank you man. Si naggibo kan mga husanahan. Yan, pig para pagalan man ito kasudma. Iyon na. Yaw na ka mo dyan. Alat mo na. Okay. O, dangog mo na ha. Tayo importante ni. Okay, sa aga, Lunes Santo, Martes Santo, dating schedule, 6 a.m., 5:30 p.m. Okay, sa Miyerkules po, dangog, sa Miyerkules, may 6 a.m. na misa, and then pagkahapon, may 5 p.m. na misa. Pagkatapos kan 5 p.m. na misa, isusunod ang prosesyon. Okay? Sunod, sa Huwebes Santo, mayong misa digdi, ang misa sa katedral sana. Si mga gusto mag-attend duman, pwede man. Si mga pag-renew kan mga padi, kan sa indang samuyang kuyan, ordination, vows, tapos si pag-blessing kang krisma, asin iba pang mga pag-announce kan mga bagong assignment, kan mga padi, yan, duman yan gigibuhon. So, alas ko yan. Anong oras ito? Okay, aga, amay. Tapos po, pagbaralikan, pagkahapon, digdi sa simbahan, may misa na. Misa kan huring pamanggi nin kagurangnan. So, iyo po, 5 p.m. yan. Sa laog kan misang iyan, gigibohon man si
hanaw kan mga bitis. O yan o. Hosana, Hosana. Yun na. Okay, relax na ka mo, madali sana. O alas 7, si Misa duman sa katedral sa Huwebes Santo. Okay, Biyernes Santo, okay, pagkatapos kan Misa, gigibon si pag-vigil. Pag-vigil, iyo po. Hanggang alas 12 yan. Okay. Tapos po, sa Sabado Santo, pagbalo-balo, alas 5 ning hapon. Tapos Misa Bihilya, alas 9 ning banggi. Sa Biyernes Santo palan, may 7 palabras kita. Alas 12 ning udto. 7 palabras sa Biyernes Santo. Mag-attender tabi kamo, tamagayon ini. May mga lay sharers kita na mahiras tungkol sa tataramon. Sunod, sa Domingo na Pagkabuhay Liwat, alas 4 ang enkwentro, pagtuntun, and then diretso na misa pagkatapos kaya. Okay po? Okay. Dahil na sinda nagpapugol. Igwapa ko ta kung mga announcement. Madali isa na ha. Dangog muna ka mo. Inipalanso ranking kan pagkanbasing. Kay puan ko maning basahon ta, nag-efforts man ang mga ini. Iyo po, kadikit sa ng panahon ini. Ang nag-first si Mary Elise Cagsawa. Second, Chelsea Marie Paulite. Third, Sian Ibarreta. Fourth, Rafaela Jane Iglesia. Fifth, Precious Eloira Sumiran. Sixth, Narnesa Iliana de Mesa. Seventh, Akiro Razil Julian Rastrullo. Eighth, Mary Vinson Calbang. Sunod, Percy Evander Kapinig. Ang 10th, Leah Marjorie Pillos. 11th, Serenity Faith Lanzuela. 12th, Kesia Angela Ruby. 13th, Amara Lorian Zamar. 14th, Nicole Bosio. 15th, Athena May Bongalos. 16th, Sofia Joy Resurrection. Sunod, Kena Elia Dumalasa. Sunod, Cynthia Luigi Zeliesa. Sunod, MC Harris Campit. Sunod, Catriona Therese Laurel. Ang sunod si John Rafael Ampungan. Sunod si Kaiza Samantha Serdon. Tapos si Almira Sanyes. Si Blake Davidson Martinez. Asin si Mary Isabel Agorita. Okay. Tirindugan na tabi ang gabos. Matindog na po ang gabos. Salamat si mga nag-serve. Ang choir, nagpara-practice mampatiyan. Ang lectors, collectors, lay ministers, sacristan, offerers, asin iba pa. Palakpakan ta ang misang ini. Salamat man si technical staff sa pag-live streaming. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Mong Espiritu. Asin bendisyonan ka mo, kan Diyos na makakamhan, kan Ama, asin Aki, patin Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa lakaw ka mo sa paglingkod kay Kristo. Salamat sa Diyos. Halat ka. Si Simon Nabubuhay para sa sadiri lamang. Kaing si Saymana nagagada para sa sadiri lamang. Kita gabos may paninimbagan sa lambang saro. Kita gabos iniripo ning Diyos sa pagkamuo. Okay. Dangog po, si mga nakasimba na nakapabless na, magluwas na kamo. Ayo.
luwas na ta, ining mga mapabless, magturukaw dyan sa tukawan. Iyo po, taday ko maaabot itong yaon duman. O, sige daw tabi, kung pwede mangyari yan.